קודם זינגען עפעס. פסח שני. פסח שני. אוי והוא שעמדו לאבותינו ולנו שלא אחד בו ואמר עלינו לכלותינו אוי אלו שכל נולדות עומדים עלינו לכלותינו אוי והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם אוי אוי אלו שכל נולדות עומדים עלינו לכלותינו אלו שכל נולדות עומדים עלינו לכלותינו אוי עומדים עלינו עומדים עלינו לכלותינו והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. געלויבט די אייבישטער, זוכה געווען צו קומען אין ארץ ישראל, שוין א גאנצע ווינטער וואס כ'האב געוואלט קומען, א גאנצע מעשה האט זיך געמאכט, כ'האב נישט געהאט קיין שריפטן, געווען אין אומאן, א גאנצע פרשה. די וועלט זאגט אז א סיפור וואס מען פארציילט אין אלע שפראכן, געווען א פאסטוך וואס האט נישט געהאט וואס צו טון, געווען לאנגווייליג, געטראכט זיך מאכן א שפיל, א וואלף א וואלף! אלע פאסטוכער קומען צו לויפן העלפן, ניין כ'האב געמאכט א וויץ. קומענדיגע טאג, עס גייט אויף אלע שפראכן דעם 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 די מעשה. א וואלף! א וואלף! אלע פאסטוכער געקומען, און שפעטער ווען ס'איז שוין געקומען די וואלף האט מען שוין נישט געגלייבט. איך שפיר אביסל אז עטס גלייבטס מיר נישט, און איך שרייב ענק בריוון ערב שבת, וועגן דעם האב איך אויפגעהערט שרייבן די בריוו. איך האב געשריבן, איינס מאכט דא א רעש. איך האב ענק געשריבן בריוון אז איך בענק זיך און איך גיי שוין קומען, איך האב אנגעפאנגען באקומען די הרגשה, איך האב באקומען בריוון אויף צוריק, אז דו בענקסט דיך וואס קומסטו נישט, און בענקסט דיך נישט, און און די חוץ לארצ'דיגע מענטשן זענען מער חשוב, אבער אז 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 איך קום שוין, איך קום שוין, א וואלף, א וואלף, יעצט זאגט מיר איינער אין ישיבה פאר מ'איז ארויסגעפארן, זיי זאגן זיי גלייך, מ'הערט, מ'זעט די ישיבה דארט, מ'וויסט אז ער קומט, ער גייט קומען, ער קומט, מ'קויפט שוין נישט די מעשות, מ'ווערט שוין נישט פרייליך, אבער דאס האט מיך יא אביסל געבאדערט אז איך באקומען אפאר בריוון אזוי ווי עפעס א הרגשה אז אין חוץ לארץ גייט די ישיבה אין לעיקוואוד און דא און דארט, לאמיך ענק מסביר זיין, איך זאל זיך אויפהייבן אהער קומען, איך האב דאך א שטוב מיט קינדער. א שטוב מיט קינדער, נישט קיין רבי פון פון פון. ס'דא רעבעס וואס וואס דארפן נישט זיין אינדערהיים. זיי זענען נישט מעלה נישט מוריד צו מ'איז אינדערהיים צו מ'איז אוועקגעפארן. אבער איך האב דאך א שטוב מיט קינדער, איך האב דאך א שטוב מיט קינדער, איך דארף העלפן מיין ווייב לייגן שלאפן די קינדער. ס'פארט זיך נישט אזוי גרינג אוועק. און אז איך פאר אויף לעיקוואד געבן א שיעור, און איך פאר גיין דעם בית מדרש, ס'איז דאך. אין די שטוב, אוועק פארן פון שטוב, די אייבערשטער העלפן איך זאל זוכה זיין חתונה מאכן די קינדער, ס'זאל זיין, ס'זאל זיין לייכטער, ס'זאל. זיין לייכטער אזוי, מ'וועט קענען גיין און קומען, אבער אין חוץ לארץ איז מער חשוב, האב איך געזאגט פאר אפאר אינגעלייט אין אמעריקע, זאגן זיי מיר זיי האבן הרגשה ווען זיי ליינען די בריוון, ראש ישיבה האט קיינמאל נישט געשריבן א מכתב פאר א בית מדרש אין חוץ לארץ, אלע בריוון ליינט זיך נאר אויף ארץ ישראל, ווייל איך בענק זיך צו ענק, אין חוץ לארץ קומען נישט די בריוון, בקיצור האט זיך אנגעפאנגען א גאנצע א גאנצע טענה'ריי ווער ס'איז חשוב'ער, וואס הייסט ווער ס'איז חשוב'ער? יעדער איז זייער חשוב און איך פריי מיך אז איך בין געקומען, עס איז מיר א גרויסע שמחה זיך צו טרעפן מיט ענק. איך וויל אביסעלע רעדן פון די גרויסקייט פונעם היינטיגן טאג פון פסח שני, און נאכדעם אביסל רעדן פון לג בעומר וואס קומט יעצט. פסח שני, פסח שני, נישט אז ס'פעלט אויס, מ'הערט ניין? אה, די פראון. פסח שני. איז א מורא'דיגע התחזקות, א מורא'דיגע התחזקות, א מורא'דיגע התחזקות. וואס איז די התחזקות? א מענטש זאגט, איך האב נישט געהאט, איך האב נישט געהאט, פעלט נישט אויס, ניין, מען הערט, מען הערט, ס'איז גרינגער, מען הערט נאטירליך, נאטירליך. ס'איז געווען א א איד האט זיך געשטופט ביי רבי אברהם ר' נחמנ'ס שמועסן, ער פלעגט רעדן טיפע זאכן. דו האסט אמאל געזען זיינע רבי אברהם רבי נחמנ'ס חידושים אויף ליקוטי מוהר"ן? טיף טיף. פרעגט אים איינער וואס וואס שטופסט איך פארשטיי סייווי נישט, זאגט ער די קול, די קול מאכט מיך תשובה טון. מען הערט די קול איז שוין גוט. מורא'דיגע לימוד דער פסח שני. מען טראכט אריין פון דעם. א מענטש זאגט קוק, איך בין יעצט געוואר געווארן פון רבי'ן אויף די עלטער. איך האב פארפאטשקעט מיינע יונגע יארן. כ'האב נישט קיין, כ'האב נישט קיין, כ'האב נישט קיין גוטע עבר, כ'האב נישט קיין גוטע, כ'האב געפאטשקעט, כ'האב געפאטשקעט די קדושה, כ'האב נישט, כ'האב אסאך, ממש אנחנו טמאים. אבער דאס אז א מענטש ער קומט צום צדיק, ער קומט צו משה רבינו און ער זאגט למה נגרע, זאגט שוין משה רבינו עמדה ואשמעה מה יצוה ה' אתכם, און ס'קומט א פסח שני, מ'געבט אים א לימוד אז דו קענסט יעצט. דו קענסט זוכה זיין צו פסח, דו קענסט זוכה זיין יעצט ביי די, אויף די עלטער קענסטו ווערן א ערליכע איד, די גאנצע רבי עקיבא האט זיך אנגעפאנגען אויף די עלטער, די גאנצע רבי עקיבא, ווען איז רבי עקיבא געגאנגען אין ישיבה? די פערציג יאר, ס'דא א קליינע תורה ליקוטי מוהר"ן אין די צווייטע חלק, סימן קי"ב. צוויי שורות. לענין התחזקות לבל יפול האדם בדעתו מחמת ריבוי הפגמים והקלקולים שקלקל על ידי מעשיו. דער רבי זאגט א מענטש דארף חיזוק ער זאל נישט אראפפאלן, האט אסאך פוגם געווען, האט אסאך מקלקל געווען, דארף חיזוק. האט דער רבי געזאגט אזא גוטע ווארט, אויב דו גלייבסט אם אתה מאמין שיכולין לקלקל, תאמין שיכולין לתקן. דו גלייבסט אז דו קענסט טון שלעכט? גלייב אז דו קענסט פאררעכטן. דו קענסט נישט נאר גלייבן איין חלק פון דעם. איך גלייב אז איך בין ווייט. איך גלייב אז איך קען, איך ווייס איך בין אזוי ווייט, איך קען שוין נישט תשובה טון. פארוואס זאגסטו אז דו קענסט שוין נישט תשובה טון? ס'איז דאך א מורא'דיגער לימוד די פסח שני לימוד. און דער לימוד ענדיגט זיך נישט. ס'איז נישט שייך צו זאגן א מענטש, אקעי איך האב דאס שוין, אבער איך האב שוין געמאכט א פסח שני און איך בין שוין נאכאמאל אראפגעפאלן. מאך א פסח שלישי, מאך א פסח רביעי, זאג נישט אז איך בין שוין פארפאלן, זאג נישט איך בין שוין פארפאלן, דאס איז די גאנצע לימוד פון הייליגן רבי'ן, התחזקות, התחזקות, התחזקות. דער מענטש זעט אז ס'גייט, ס'ענדיגט זיך נישט, ענדיגט זיך נישט מער, א מענטש דארף חיזוק אויף שמירת עיניים, ס'ווערט זומער, מענטש מענטש ווערט אזוי צובראכן, ווייל ווינטער האט ער געמיינט אז ער איז שוין ערליך, מיינט ער איז שוין אויסגעארבעט. עס זעט ער נאך און נאך און נאך, און נאכדעם ווערט א מענטש זייער צובראכן ווייל איך בין דאך שוין מקורב צום רעבן און איך וואלט דאך שוין געדארפט האלטן, איך וואלט שוין געדארפט האלטן אביסל ווייטער, איך בין נאך ערגער ווי פאר איך בין מקורב געווארן, און א מענטש ווערט אזוי צובראכן, אזוי צובראכן, איך האלט ביי אלף בית, גארנישט, איך קען נישט, איך וויל קוקן, אלף בית, וואס דאס, דאס וואלט שוין, וואלט שוין געדארפט האלטן א קומענדיגע שלב אין לעבן, וואס, שמירת עיניים. געשמועסט מיט א אינגערמאן נעכטן אין מירון האב איך אים געזאגט, שמירת עיניים דאס גייט דיך זיין שווער ביז יום המיתה, זאלסט דיך נישט איינרעדן קיין איין רגע אז ס'קומט אן א מצב אין לעבן וואס איז געענדיגט. וואס? איך האב נישט געוואוסט. מורא'דיגע התחזקות געסטו מיר, זאגט ער מיר, איך האב געמיינט, אלץ קלאפ איך זיך, איך. כ'האב געמיינט כ'וועל שוין אנקומען. וואס הייסט האסט געמיינט וועסט שוין אנקומען? שמירת עיניים דאס דארף א מענטש מוטשענען א גאנץ לעבן און נאכאמאל בעטן אים. וואס זאל איך טון? וואס זאלסטו טון? זאלסט טון די עצות פון רבי'ן, הייליגער באשעפער העלף מיך, איך וויל זיך קענען היטן די אויגן, הייליגער באשעפער העלף מיך, איך וויל האבן א ריינע א ריינע מח מחשבה, הייליגער באשעפער העלף מיך, איך וויל זיין א איד, איך וויל זיין א איד, א פשוט'ע איד וויל איך זיין, הייליגער באשעפער העלף מיך, איך וויל זיין פרייליך, דער הייליגער רבי האט אונז געגעבן אזא גוטע עצה, די עצה פון רעדן צום אייבערשטן. ס'טוט זיך עבודה, ס'טוט זיך, ס'טוט זיך אורות, ס'טוט זיך ענינים, איז דא דא א רבי וואס ער געבט דיך א עצה, א פראקטישע עצה, א אמת'ע עצה, פאפ דיך נישט אפ, פאפ דיך נישט אפ, גיי אין א זייט און זאג הייליגער באשעפער העלף מיך, הייליגער באשעפער, אנגעפאנגען א בחור, ער בעט דעם אייבערשטן הייליגער באשעפער איך וויל חתונה האבן, הייליגער, א בחור פרעגט מיר, עפעס, עפעס איז. שלעכט מיט מיר אז עס ציט מיך חתונה צו האבן? כ'ווייס נישט, איך האב גערעדט אמאל צו מיין משגיח און מיין משגיח האט מיר געזאגט יא, מען דארף חתונה, מען האט חתונה, מען דארף חתונה האבן, אבער עס איז נישט ס'זאל ציען חתונה צו האבן, ניין, עפעס, עפעס טויג נישט. זאג איך אים, א בחור וויל חתונה האבן, אה, ברוך השם ביסטו געזונט און שטארק אזוי ווי דער אייבערשטער האט באשאפן דעם מענטש, וויל חתונה האבן, וואס טון, וואס צו טון, גיי אין א זייט, זאג הייליגער באשעפער העלף מיך, איך וויל חתונה האבן, הייליגער באשעפער איך וויל א שידוך. הייליגער באשעפער איך ווייס איך האב געטון נארישקייטן אין לעבן, איך האב אוועקגעשטופט מיין שידוך, אבער העלף מיך, זיי מיר מוחל, איך גיי שוין פון יעצט זיין גוט. א אינגערמאן האט שוין זוכה געווען, האט חתונה געהאט, wow, אזא מתנה ווי באקומען א ווייב און די יצר הרע פארגינט עס נישט, איז דאך א פלא'דיגע זאך, איז ווען א מענטש גייט אריין אין א געשעפט און ער וויל קויפן א געוויסע סארט. כ'ווייס נישט וואס א טעלעפאן, ער גייט קויפן א קאר, פון אנהייב, איך גלייך נישט די סארט קאר, איז שוין איך פארשטיי פארוואס 10 יאר נאכן האבן דעם קאר, פון אנהייב, א מענטש האט חתונה געהאט, ס'האט דאך אים געשיינט, ס'האט דאך אים געשיינט, ס'האט דאך אים געשיינט, ער איז געווען, ס'האט אים געלאכטן ביי די חתונה, געווען אזוי פרייליך, א חתן קומט אריין ס'שיינט אים די פנים, ער איז אזוי פרייליך. און פלוצלינג וואס איז געשען? דאס איז מעשה שטן, מעשה סמך מם, ער קומט ער מאכט א מענטש זאל זיך פארמיאוסן פון די ווייב, און דאס קומט אויך איז געקניפט און געבינדן אז מען פאלט אראפ אין קדושה, אבער דאס איז מעשה שטן, דאס איז נישט שכל'דיג, וואס הייסט? האסט דאך דאך הנאה געהאט, האסט דאך ביסט דאך געווען צופרידן, ס'איז נישט, מענטש זאגט פון אנהייב, אנהייב. חתונה געהאט, ס'דיר געווען גוט, ס'דיר געווען גוטע טעג. די שכן, די שכן איז בעסער, און דער איז בעסער, הייבט אן צו טראכטן אזעלכע נארישע זאכן, אזעלכע נארישע זאכן, שומו שמים. וואס דארף מען טון? נעמען די הייליגע עצה פון רבי'ן, הייליגער באשעפער, מאך מיר צוריק לעכטיג אין שטוב, מאך מיר געשמאק אינדערהיים, מאך מיר, ס'איז דא א גמרא, איך ווייס נישט אויב די עולם כאפט דאס די גמרא, א גמרא אין מסכת תענית, א אינגערמאן איז געגאנגען צו זיין רעבין זאגן איך האב נישט ליב מיין ווייב, דארף א עצה. מען הערט נישט היינט א חסיד זאל גיין צו א רבי זאגן אזא זאך. קוים וואס מען מעג זאגן די ווארט ווייב. ווייב. ערליכע איד נישט געהאט קיין ווייב. געהאט א רעבעצן. קוק אין מסכת תענית א פלא'דיגע גמרא, א איד גייט א צדיק גייט און ער בעט ער בעט זיין רעבן, דו האסט געלערנט תענית אידא דוד? האסט געלערנט מסכת תענית? וויפיל מאל? ביסט זיכער דא בחורים וואס האבן געלייט וואס האבן געלערנט פערציג מאל מסכת תענית? שלמה געדענקסט די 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 לשון פון די גמרא? דא אן אבי געקומען הנה מאך א דעת וואס איז ווער ס'איז געקומען ווער ס'איז געקומען בעטן ס'איז א פלא'דיגע שיינע מעשה וואס מ'זעט נישט היינט אזעלכע זאכן אז א אינגערמאן זאל גיין צו זיין רבי זאגן ס'איז מיר נישט הא? אז ס'איז מיר נישט בא'טעמ'ט, ס'איז נישט, ס'איז מיר נישט גוט אין לעבן. אה, ר' מונה. ר' מונה! וואס האב איך געוואלט נאכזאגן מיטן נאמען? ר' מונה! ר' מנה. נו? ווייסט ווער ר' מנה איז געווען? עטס לערנטס ירושלמי? דאס איז א אנשי ארץ ישראל. מ'טרעפט עס נישט אין בבלי די נעמען. רבי מנה פלעגט האבן צו טון, האט ער זיך אוועקגעשטעלט ביי זיין טאטנ'ס. רבי יונה, רבי יונה אבוה דר' מנה, דאס איז דאס איז ירושלמי נעמען, דאס איז ירושלמי, די איז חנא, ר' מנה איז געגאנגען צום רעבן, ער זאגט פאר רבי יצחק, ס'איז מיר נישט געשמאק אינדערהיים, נישט געשמאק אינדערהיים, וואס? כ'ווייס נישט, ס'איז נישט שיין. וואס? אזא זאך קומט מען צו א רעבן? אינו יפה זאגט רש"י, נישט שיין. האט ער האט אים אויסגעלערנט די זאך פון מתפלל זיין, הייליגער באשעפער העלף ס'זאל מיר זיין געשמאק, הייליגער באשעפער זאל מיר זיין שיין, הייליגער באשעפער. נתן, אתה מכיר אידיש או שכחת אידיש? נתן, געדענקסט נאך אידיש? אביסל פון ישיבה. ווען ער איז געווען אין ישיבה, נתן, ער האט געמאכט די לשון קודש שיעור, ער האט געמאכט זיין לשון קודש שיעור, ער איז געקומען בעטן זיין לשון קודש שיעור. שפעטער האט ער שוין געהאט א אנדערע פראבלעם אז א מענטש איז שוין צו געלונגען און צו שיין אז א א מלומדת א הייבט ער שוין אן אראפצוקוקן. איך זאג אלץ פאר די בחורים אין ישיבה מען טראגט דיך אן א שידוך, מען טראגט אן א פשוט מיידל קיינער ווייסט נישט פון איר טוט נישט גארנישט איך כאפ עס. מען וועט דיך אנטראגן עפעס א ביי אונז הייסט עס א היי סקול טיטשער איך ווייס נישט וואס ס'הייסט דא א. א לערערין פון די אויבערשטע כיתות, ממש קען שוין גאנץ חומש מיט רש"י מיט ספורנו, מיט אלע זאכן, אזא איינער, אזא איינער דארף מען רחמי שמים זאל וואשן די וועש פאר די מאן, ווייל זיי קענען נאר האלטן, קומען צו מיר, זיי קומען צו מיר א פאר פאלק, זיי קומען צו מיר א פאר פאלק דא, נישט מיט קיין שווארצע בארד, שוין געקומען שוין צו די ווייסע חלק. כ'קען נישט זאגן פונקטליך ווי אלט, פופציג צו זעכציג. זי איז א מדריכה, נו? א קאווע טיטשער. א גארנישט, א סיידוואק, א מדריכה. אבער אזוי איז א מדריכה, נו? הערסט? די גרעסטע! מ'צאלט, ווייסט וויפיל געלט מ'צאלט פאר איר? דער מאן זאגט מיר, זי וואשט נישט קיין וועש, קאכט נישט קיין נאכטמאל, טוט נישט גארנישט אין שטוב, פירט זיך פירט זיך נישט אויף אזוי ווי א פרוי דארף זיך אויפפירן. קען געבן שיינע דרשות. שיינע דרשות, רחמנא ליצלן. דאס איז שוין א גרעסערע צרה, פארשטייסט? וועגן דעם האט ער געבעטן דעם אייבערשטן ס'זאל שוין צוריק ווערן פשוט אזוי ווי פריער, אבער מען זעט די זאך פון תפילה, ס'איז דיר נישט גוט, בעט דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער העלף מיר, איך זאל האבן שלום בית, הייליגער באשעפער העלף מיך, מאך רוען די שכינה דא אין שטוב, מען זאל דיך שפירן, א מענטש שפירט דעם אייבערשטן, איז שוין דא פלאץ, א מענטש שפירט דעם אייבערשטן איז שוין פיין, איז דא ליבשאפט פאלט אלעס אוועק, מ'האט יעצט געהאט אין מסכת בבא מציעא, מ'האט געלערנט ידיד דוד יא, מ'האט געפרעגט ר' אלעזר בר' שמעון וויאזוי קענסטו לעבן אין שטוב אז איך, מענטש זאגט איך ווייס נישט מיין ווייב איז א גראבע ווייב האב איך, אהבה דוחקת את הבשר, ליבשאפט, ליבשאפט, אלע זאכן פאלן אוועק, אלעס, באדערט מיך נישט דאס, באדערט מיך נישט דאס, באדערט מיך נישט גרויס, באדערט מיך נישט קליין, דא ליבשאפט, ווי איז מען זוכה צו אהבה דורך א מענטש, דער מענטש. ער רעדט צו די אייבערשטער, ער ווייסט די אייבערשטער איז דא, די עצה פון הייליגן רעבן פון שמועסן מיטן אייבערשטן, וואס איז היכל הקודש, לאזט זיך נישט נארן, לאזט זיך נישט נארן, דער רבי זאגט אז די וועלט נארט אייך, לאזט אייך נישט אפנארן, מען קען דיך גוט גוט אפנארן, אין ברסלב אליינס אויך, גוט גוט אפנארן, וואס איז דאס, מען קען דיר זאגן דא דרשות פון די רבי זאך, די רבי זאך, מען טאר נעמען זינגען צוזאמען אוי די רבי זאך. א מענטש גייט אין א זייט יעדן טאג און ער זאגט אפאר ווערטער צום אייבערשטן, אפאר ווערטער! מען רעדט נישט פון א מינוט, מען רעדט פון צוואנציג סעקונדעס. אמאל האט מען גערעדט פון א פינף מינוט, און נאכדעם האט מען גערעדט פון אפאר ווערטער. רבונו של עולם העלף מיך! וואס פאר א רעש ער מאכט אין הימל, רבונו של עולם איך גיי שוין זיין גוט, רבונו של עולם איך שעם מיך פון דיר ווייל איך זאג עס יעדן טאג. דאס אליינס אז א מענטש מאכט יעדן טאג, זאגט פארן אייבערשטן יעדן טאג עפעס א זאך, לאמיר זאגן איך גיי, רבונו של עולם איך גיי מער נישט קוקן קיין קיין, ווייסט ווי עס הייסט דא נו? וויאזוי הייסט עס די קוקן? ניין נישט צביעה, ווידיאוס. אזוי די זעלבע לשון פון יענע מעשה, וויאזוי הייסט עס נו? סרטים. שומו שמים. שומו שמים. וויאזוי קענסטו, וויאזוי קענסטו, א מענטש איז צוגעוואוינט צו קוקן, קענסט נישט אוועקנעמען, קענסט נישט אוועקנעמען פון אים. קענסט נישט אוועקנעמען. ס'איז דא איין וועג, אז ער גייט יעדן טאג זאגן פאר די אייבערשטער, אייבערשטער איך גיי שוין נישט קוקן, איך וויל שוין נישט קוקן, איך וויל יא קוקן אבער איך גיי שוין נישט קוקן. ס'איז דא נאך אסאך טעג, ער הייבט זיך אן צו שעמען פון די אייבערשטער, ס'איז נישטא קיין וועג אוועקצונעמען. עס קומען צו מיר אינגעלייט, זאגן מיר מיין ווייב איז צוגעקלעבט צו דעם, עד כדי כך שבת. זאג איך, וואס קענסטו טון? וואס קענסטו טון? מאך צו די אויגן, וואס קענסטו טון? על פי הרמב"ם, על פי הלכה, ווילאנג מען זעט נישט און עס איז נישט בפרהסיא, נישט חס ושלום. סאו וואס וועסטו טון? וואס וועסטו טון? צו קנאקן א שטוב? צו ווארפן א שטוב יעצט? וואס וועסטו טון? א אינגערמאן קומט מיר זאגן, וואס זאל איך טון? איך א א ווייבל קומט מיר זאגן, מיין מאן! עס מיינט דאך נישט, איינמאל איז עס אזוי, איינמאל איז עס אזוי. א ווייבל איז צוגעקומען די ערשטע מאל כ'האב עס געהערט, זאגט זי מיר ראש השנה, ראש השנה, מיין מאן האט געמיינט איך בין אין בית מדרש, איך בין אהיים געקומען פונקט אינמיטן, און ער וואקט ארויס פון בית הכסא מיט א מיט א לעפטאפ, ווייסע זאקן, ערליך, וואויל, זאג איך וואס איז וואס צו טון, גיין צוברעכן יעצט א משפחה? גיין צוברעכן א משפחה, שייגעץ? ניין, מ'מוז גיין צו בעטן דעם אייבערשטן. מ'רעדט נישט ווען א מענטש זאגט איך וויל נישט אידישקייט, איך גיי קעגן דעם אייבערשטן, דארף מען אויכעט, וואס ווילסטו נישט? איך דארף אביסל א א ביסט א חקרן וואס דו האסט פארשטאנען, איך דארף אביסעלע, עפעס באדערט אים, אויף איינעם איז ער ברוגז, אבער דאס איז א, די גבאים דארפן דאס וויסן וויאזוי מען קוקט אן א מענטש, וויאזוי מען. זעט זיך אין די גמרא, וואס האסטו געטון מיט מיט א אייניקל פון ר' שמעון, וואס האסטו געטון, פחד פחדים, ר' טרפון'ס אן אייניקל, נישט אוועק געשטופט, אבער וואס די עצה, וויאזוי קענסטו אויפהערן וואטשן הייסט עס אין אמעריקע, וואטשן, א מענטש זאגט איך קען נישט גארנישט טון, איך מוז וואטשן, יעצט ער קומט אהיים ער זעצט זיך עסן נאכטמאל, ער רעדט ער קוקט נישט צו די ווייב אפילו, די ווייב גרייט אים צו א שיינע, די ווייב גרייט אים צו א שיינע א שיינע סעודה. און זי קוקט און זי זעצט זיך אקעגן איבער, קוק אויף מיך! אדער מאכט ער ביזנעס, אדער שפילט ער א געים. רוב וואס דו זעסט איז אלס געימס. פאלט פאלט א באלי און דארף און די משגיח זאגט ער איז א ער איז א שייגעץ. זאג איך קוק משגיח ס'איז א געים, ס'איז גארנישט. ס'איז גארנישט. מ'מיינט אסאך מאל ס'איז ער האט א טעלעפאן! ער האט א טעלעפאן! א געים! א געים! איך קום יעצט פון די עירפארט אויך די פאליציי. וואס מיינסטו? געימס! געסט א קוק אריין. געים, ס'פאלט, ס'פאלט, ס'קראכט אויף, כ'ווייס נישט ווי ס'הייסט, נו. וויאזוי הייסט עס דא? קיינער זיך אנרופן, קיינער זיך נישט אנרופן. זאג פאר די בחורים אלס, וועסט דיך אנרופן וועט מען דאך וויסן דו קוקסט עס, נו. אבער מ'קען גארנישט טון מיט אים. די איינציגסטע עצה איז התבודדות. זאגן הייליגער באשעפער, איך גיי מער נישט קוקן. האב איך נעכטן אויך געזאגט פאר דיך. אבער היינט גיי איך זאג איך שוין טאקע אז איך גיי שוין נישט קוקן, נאכן קוקן זאגט ער נאכאמאל איך גיי שוין נישט טון, איך גיי שוין נישט טון, איך גיי שוין נישט טון, ביז מ'הייבט אן צו ווערן ממש רויט, ביז מ'ווערט רויט, און ס'האט זיך, און בכלל אז מ'רעדט צו די אייבערשטער הייבט מען אן שפירן די אייבערשטער, הייבט אן שפירן די אייבערשטער, די אייבערשטער איז דא, סאו וואס הייסט איך, אויב מענטשן זעען אויב מענטשן זעען נישט, די אייבערשטער איז דא, די אייבערשטער איז דא, די אייבערשטער איז דא, דאס איז די מתנה וואס אונז האבן באקומען פון רבי'ן, אבער דאס איז פסח שני, א מורא'דיגע לימוד, הייב אן, האסט נאך א טשענס, האסט נאך א טשענס, כ'האב נישט געהאט קיין יונגע יארן, איך הייב אן יעצט, ווען, ווי, ווי, ווען ביסטו, ווען, ווען, ווי אלט ביסטו, דרייסיג, פערציג, פופציג, זעכציג, נישט קיין חילוק, הייב אן יעצט דינען דעם אייבערשטן, מורא'דיג, א מורא'דיגע רבי, א רחמנות'דיגע רבי, א רבי וואס. ריבוי פגמים והקלקולים שקלקלו על ידי מעשה, וואס רעדט דער רבי? פון וואס רעדט דער רבי? פון וואס רעדט דער רבי? א מענטש ניין, אבער וואס איך האב געטון קען מען שוין נישט תשובה טון, וואס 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 גרויסט דיך אזוי? לאז, לאז, גלייב דעם רעבן, דער רבי זאגט מען קען תשובה טון קען מען תשובה טון, דאס איז איין זאך וואס מ'האט געוואלט רעדן לכבוד דעם היינטיגן טאג, און אויך וויל איך ענק מחזק זיין אז זאלטס נישט זיין קיין בטלנים, אז עטס וואוינטס דא אין טבריה, זייטס נישט קיין בטלנים, זייטס נישט קיין בטלנים, איך דענק איך בין געקומען די ערשטע מאל ביי די פערצן יאר אויף ארץ ישראל, א יאר נאך מיין בר מצוה, בין איך קודם איינגעשטאנען אין ירושלים, בין איך איינגעשטאנען ביי אברעמל'ס עלטערן, און דא אין ירושלים דארט דא אין תלמוד תורה'ס, מען קומט שוין אהיים צוועלף איינס, איך ווייס נישט מען עסט נאכטמאל גייט צוריק, איך טרעף איך טרעף נייע משפחה, קינדער, מיין מיין יארגאנג, פרעגן זיי מיר וואס ביסטו געקומען, זאג איך איך בין געקומען אויף לג בעומר אויף ר' שמעון, קיין קוק מיך אן פון לבנה. רבי שמעון, קיינמאל נישט, יא, זיי זענען נאך קיינמאל נישט געווען. דאכט זיך מיר, וואס? דו וואוינסט אין ירושלים, דו וואוינסט צוויי האלב שעה, דריי שעה אוועק פון, פון, פון א פלאץ וואס דו קענסט פועל'ן ישועות און דו ווייסט נישט פון די פלאץ צו זאגן, וואס איז מיט דיר? טבריה? עס זענען דא, מען פארט דאך מיט די קאר, מען פארט דאך מיט די קאר, יא. כ'ווייס נישט ווי, כ'ווייס ס'קען זיין ס'איז יא ווייט, ס'איז שווער. הא? מען פארט דאך ארום, מען ערלעדיגט דאך זאכן, מען געבט זיך א טונק איין ביי ר' מאיר, ס'איז דא אזוי סאך בריוון אין אשר בנחל, אויב איך וויל נישט מגזם זיין, טויזנטער. אשר בנחל איז קרוב צו 100,000, קרוב צו 100,000 בריוו. ס'דא טויזנטער בריוו געשריבן פאר מענטשן אין יבניאל וואס שרייבן צרות פאר מוהרא"ש. נו האסט דאך דא ר' מאיר, לויף אריבער צו ר' מאיר, ס'איז 10 מינוט, 15 מינוט, נו לויף אריבער צו ר' מאיר און זאג א קאפיטל תהלים, לויף אריבער צו ר' מאיר, צינד אן א, כ'ווייס נישט צו ס'איז נאך היינט, מ'קען נאך צינדן? שמן, מוהרא"ש שרייבט פאר אלע סארטן אז מ'זאל צינדן מיט שמן, און פון די איבעריגע שמן, פון די איבעריגע אויל זאל מען זיך אנשמירן, אדער אויב איינער דארף א רפואה, האסט דאך דא ר' מאיר, איז וויל איך מחזק זיין עס זאל נישט זיין קיין בטלנים, זיך אריבערכאפן, מ'דארף מ'דארף גרויס שמירת עיניים אונטן, דא איז בעסער, דא איז אזוי היימיש אבער אונטן ווען מ'פארט דורך אונטן דארף מען רחמי שמים. דארף מען רחמי שמים, אבער דאס איז די מורא'דיגע לימוד פון פסח שני, יעצט וועלן מיר רעדן אביסל פון ר' שמעון פון לג בעומר, ר' שמעון מיטן זוהר, איך טראכט צו זיך אזוי, איך האב שוין געזאגט אין אמעריקע פאר די אינגעלייט און פאר די בחורים, מה, וואס די גאנצע זאך לעצטנס, עפעס זעט מען דא די לעצטע פאר יאר, מען פארשפארט, מען פארשפארט, מען פארשפארט, מען פארשפארט, וואס איז די זאך? וואס איז די זאך? מענטשן ווערן פון דעם צובראכן, אפשר איז דאס א סימן אז. חס וחלילה, איך וויל אפילו נישט זאגן די אנדערע סימנים פון לרע, שוין מען דארף אונז נישט, חס וחלילה. וואס איז די זאך אז מען, א יעדער איד ווארט אויף לג בעומר, ער וויל זיך, ער וויל זיך מקשר זיין מיט רבי שמעון, מען געבט א פארשפאר. אזא מעשה? אזא מעשה? איך האב געטראפן מענטשן אין אמעריקע, זיי האבן געוויינט, זיי זאגן 30 יאר, 35 יאר נאכנישט פארפעלט רבי שמעון, און זיי ווארטן אויף דעם, מען קען נישט קומען, מען לאזט נישט קומען, וואס איז די זאך? איך בין נישט פון די גדולי הדור, איך זאג נאר וואס איך טראכט פאר מיר, אז מען וויל אונז ווייזן פון הימל אז מען דארף מאכן א שייכות מיט ר' שמעון, נאך א שייכות חוץ קומען, נישט אז מען זאל אויפהערן קומען, נישט מען זאל אויפהערן מאכן די הדלקה, די הדלקה איז א מורא'דיגע זאך, און די ניגונים און די חליל, דאס איז אלץ פיין און וואויל, אבער מען וויל אויכעט מקשר זיין אונז צו ר' שמעון נאך א וועג. מ'וועט פארשפארן, חס וחלילה, ווי ס'זעט אויס, און מענטשן גייען עפעס דארפן טון פאר רבי שמעון, פון דערהיים, מ'גייט דארפן עפענען דעם זוהר. זוהר זעמיר דאך אייניג אז מ'מעג זאגן. משניות שרייסט אויף מיר ס'הייסט נישט געלערנט. גמרא הייסט שרייסט אויף מיר ס'הייסט נישט געלערנט. זוהר זעמיר דאך אייניג. קען מען דאך זיין באחדות, נו ווי האלטסטו אין זוהר? זאג פאר די בחורים ווען איינער טרעפט דיך און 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 ס'הייסט נישט געלערנט, ס'הייסט נישט געלערנט, און ער וועט אנהייבן זאגן זוהר הקדוש מילא, און זאג ווי האלטסטו אין די מילא? האסט שוין געענדיגט איינמאל זוהר הקדוש? האסט שוין געענדיגט איינמאל תיקונים? איך בין געזיצן 2 טעג, ווען איך בין ארויסגעקומען האב איך געזאגט פאר די מגיד שיעור פון ישיבה, האבן א שיינע ישיבה אין ירושלים, חיים נחום מיט וואלווי און מחי מיט יודי, פון טבריה איז אויך דא בחורים, זאג איך איך וויל זיין 2 טעג מיט די בחורים. איך וויל נישט סתם אז מ'זאל הייסן בנשיאות ווייסט ראש ישיבה, זאל זיין א טיטל אן א, איך וויל זיין מיט די בחורים, איך וויל מיט זיי זאגן מיט די בחורים, זיי ענדיגן תיקונים, קליינע בחורים, נאכאמאל תיקונים, נאכאמאל תיקונים, פששש, מחיה, א מחיה, נאכאמאל תיקוני זוהר, נאכאמאל תיקוני זוהר, אונז זעמיר דאך אייניג אין דעם, נו, דעם קענסטו שוין נישט שעמען פון דיין משפחה, ווען די משפחה וועט דיך פרעגן וואס טוסטו, אונז זאג מיר זוהר. אונז זאג מיר זוהר, איך האב געטראכט אויב מען מעג עס זאגען אז מען וויל פון הימל, ס'איז אויך געווען אין אומאן, דער רבי האט געהייסן קומען אויף אומאן, מ'קען גארנישט טון, דער רבי האט געזאגט קומען אויף אומאן מוז מען, קומען אויף אומאן מוז מען, אבער דער רבי וויל אויך אז מען זאל האבן א שייכות מיטן רבי'ן מיט ליקוטי מוהר"ן, דער רבי וויל אז מען זאל לערנען ליקוטי מוהר"ן, ס'איז לעצטנס מאכט אזוי שווער די נסיעות, מלחמה, עס איז נישטא קיין דירעקט און אהער. וואס וויל מען דא? וואס וויל מען? מען וויל אונז נישט ביי קברי צדיקים? מען וויל אונז יא ביי קברי צדיקים, מען וויל אונז זאל מען האבן שייכות א גאנץ יאר מיט די צדיק. לג בעומר? דאס איז איינמאל, קום איך אויף לג בעומר, און וואס איז נאך לג בעומר? איך זע די פענעמער ווען מען גייט אראפ און ווען מען לעשט אויס די הדלקה, די ווייטאג. נו וואס איז יעצט? 2 וואכן מען האט געבויט פארענטשעס, מען האט געבויט הדלקה, מען האט שוין פארלאשן, נו וואס איז יעצט? נו וואס איז יעצט? איך האב די זוהר, איך האב די תיקוני זוהר, איך האב די משניות, חנא, איך האב די משניות, ר' שמעון אומר, ר' שמעון אומר, ר' שמעון אומר. די גמרא, נאך א דף גמרא, נאך א דף גמרא. פאר ענק דארף דאס זיין אביסל גרינגער צו לערנען, יא? דער רבי זאגט דא, אינטערעסאנטע זאך זאגט דער רבי. דער רבי זאגט דא פאר די ארץ ישראל'דיגע אידן איז גרינגער צו דאווענען, יא? יא? יאסל? מי שמדבר בלשון הקודש כגון ירושלמי, זאגט דער רבי ליקוטי מוהר"ן סימן קכ, די צווייטע חלק, אינו צריך לחשוב בדעתו פירוש המילות, אונז אמעריקאנע ווען אונז זאגן מיר ברוך אתה ה' דארף איך עס איבערטייטשן אין מח, געלויבט ביסטו באשעפער, אלק, דארף אלץ טייטשן אין מח, ס'איז מיר א ארבעט ביים דאווענען. אבער זאגט דער רבי א ירושלמי, מי שמדבר בלשון קודש ירוש אינו צריך לחשוב בדעתו פירוש המילות, מ'דארף נאר אזוי ווי צולייגן רק שיטה אוזנו למה שיאמר. די זאך אז אז ס'ווערט שוין אזוי א נוסח, פליט די קאפ אוועק, אבער פלעין, דאס הייסט די די ביי אונז די קינדער אין חדר די מיידלעך אין סקול, כ'ווייס איך פארשטיי נישט, ס'איז אזוי שווער ביי אונז צו מאכן דאווענען קינדער, ווייל וואס זאג איך דא? מ'הייבט אן לערנען מיט זיי טייטש, ווערן זיי מורא'דיג מחובר מיטן דאווענען, מ'ווערט מ'ווערט קאנעקטעד, ווילאנג דו קענסט נישט קיין טייטש, כ'ווייס נישט וואס איך זאג דא. ווייסט נישט וואס זיי זאגן, דו זעסט אמעריקאנער בחורים זינגען ניגונים, זיי האבן נישט קיין אהנונג וואס זיי זאגן. וואס איז, געב מיך א פסוק, נו. געב מיך א ניגון, נו. א גרינגע ניגון, א פסוק, נו. געב מיר א ניגון. אפילו בהסתרה האט נישט קיין אהנונג וואס ער זאגט. ער זינגט כינעזיש. איך פרוביר עס אויס מיט די בחורים אין ישיבה. דו האלטסט אמאל מיט די שיעורים? גארנישט. איך מיין דאס קענסטו אויך נישט אפילו בהסתרה שבתוך הסתרה גם גם בוודאי גם נמצא השם יתברך א לשון פון רבי'ן פון ליקוטי מוהר"ן ער ווייסט נישט וואס ער זאגט ער ווייסט נישט וואס ער זאגט ר' שמעון מען וויל דא פון הימל אונז זאל מיר האבן א שייכות מיט ר' שמעון אונז גיימיר אנהייבן א שיעור אין זוהר הקדוש מען גייט אנהייבן זאגן דעם הייליגן זוהר און און אזוי איז אנגענומען, די הייליגע מאור ושמש ברענגט, פרשת אמור, טוטס קוקן פאריגע וואכעדיגע סדרה איז דא א מאור ושמש? נישט דא קיין מאור ושמש, א ספר וואס איז געשריבן ברוח הקודש, מען דארף עס אריבער גיין אמאל אין לעבן, וואס דאס זאגט די הייליגע מאור ושמש, זאגט די הייליגע מאור ושמש אז מען דארף, מען דארף גיין אין מקווה, מען דארף גיין אין מקווה פאר מען איז עוסק אין זוהר הקדוש, תיקוני זוהר, הגם אז מען זאגט נאר זוהר און מען פארשטייט נישט קיין זוהר, איז ווייס איך נישט, מען דארף, אזוי איז אנגענומען, מען גייט אין מקווה. זעהט מען ווי הייליג זוהר איז. די וועלט קוקט עס אן אנדערש, די וועלט זאגט אז זוהר איז אזוי הייליג, נו, אז מען טאר עס נישט לערנען אן מקווה. און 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 ביים רבי'ן איז עס נאך טיפער, אז זוהר איז אזוי הייליג, ער טראגט דיך אין מקווה. ווייל סתם אזוי וואלט איך געטראכט צו גיין ביינאכט אין מקווה. איך ווייס נישט וויאזוי דא איז איינגעפירט אבער אין אמעריקע זייט ס'איז דא די מאשינען איז פון איין זייט איז עס זייער גרינג ווייל אמאל פלעגט זיך פארמאכן די מקוואות צען אור צופרי היינט איז איז אפן 24 שעה איז מענטשן טראכטן איך גיי ביינאכט איך גיי ביינאכט איז פון איין זייט איז עס גרינג אז א מענטש האט פארפאסט מקווה קען ער גיין פון די אנדערע זייט פארוואס פארוואס א גאנצע פארוואס א גאנצע טאג שטינקען פארוואס א גאנצע טאג שטינקען פאר ער גייט שלאפן. אויך גוט, מאך נישט אוועק, א מענטש וויל נישט מוותר זיין אויף מקווה, דא איז אויך דא אזוי, א גאנצע טאג איז אפן. אבער קודם די זוהר שלעפט דיך אין מקווה. א בחור טראכט איך גיי היינט, אה, תיקוני זוהר, איך מוז גיין אין מקווה קודם. קודם לויפט ער אין מקווה, נאכדעם זאגט ער תיקונים, אונז גיימיר נעמען א שיעור אין זוהר הקדוש און תיקונים. דאס גייט זיין אונזער ל"ג בעומר, דאס גייט זיין אונזער שייכות מיט רבי שמעון. אוודאי און אוודאי אז איך קען זיך אריבערכאפן צו מירון. און אוודאי און אוודאי מען קען זוכה זיין צו זיין אין מירון, און אוודאי און אוודאי מען קען אנצינדן א הדלקה, און מען קען טאנצן, און מען קען זינגען די ר' מעכעלע זלאטשובער'ס ניגון, אה! געדענק עס ביי די שקיעה, ל"ג בעומר ביי די שקיעה, די די דוי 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 דוי. יאסל האט פארציילט, יאסל קומט פון פון די גוטע פלעצער. די די דוי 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 ממש ס'איז אקעי ס'איז אזא איך מאך נישט אוועק התעוררות וואס מ'האט בשעת מעשה איז א גוטע זאך אבער מ'גייט אהיים מ'גייט אהיים מ'גייט אהיים מ'מאכט נישט קיין נעגל וואסער רבי שמעון זאגט מ'דארף גיין מ'דארף אנגרייטן נעגל וואסער כ'בין אזוי נתפעל געווען געווארן פון די בחורים דא. געטראכט איך האב א זיי האבן געדינגען א דירה נעבן מיר, לאמיך גיין קוקן לאמיך גיין לאמיך גיין ביינאכט אריין אין די דירה, נישט ביינאכט, זעקסע צופרי ס'איז שוין די זון שיינט שוין אין מירון זעקסע, שלאפן אלע מיט נעגל וואסער, דאס איז דאך א ר' שמעון'ס בחורים. ער גייט אהיים פון די הדלקה אבער מאכט נישט קיין נעגל וואסער. מאך נעגל וואסער. מאך נעגל וואסער. רבי שמעון זאגט אין זוהר הקדוש, זאג עס פאר די קינדער, רבי שמעון זאגט אין זוהר הקדוש, ווער ס'גרייט אן נעגל וואסער, נקרא שיע. יואלי. קדוש. ווער ס'גרייט אן נעגל וואסער גייט נישט אראפ פון בעט צופרי פאר נעגל וואסער, אקרי קדוש. ווערט אנגערופן הייליג זאגט רבי שמעון. און חס וחלילה פארקערט אז מ'וואשט נישט אפ צופרי, אקרי שוין פארקערט, ס'איז אויך שארפער, זוהר הקדוש איז אסאך מאל אזוי אזוי רחמנות'דיג און אזוי און אזוי רחמנות'דיג. רחמנות, גיס אפ נעגל וואסער. גייסט אהיים פון די הדלקה? יהודה דוד גייסט אהיים פון מ'האט שוין אויסגעלאשן די הדלקה, וואס איז יעצט? לאמיר זען וואס די זוהר הקדוש זאגט אין פרשת קדושים, אית מאן דלעי באורייתא, ס'איז דא איינער וואס וויל לערנען, ובגמגם בה און ער קען נישט לערנען, בגמגומא דלא ידע, פארשטייט נישט גארנישט, אבער אף על גב מיט דעם אלעם מיט זיין מיט זיין מיט זיין שטארקע מיט זיין שטארקע ליבשאפט, ער קען עס נישט, דא האסטו ליקוטי מוהר"ן די ערשטע חלק סימן ע"ד. ברענגט ער אראפ די הייליגע זוהר הקדוש פרשת קדושים אית מאן דלעי באורייתא ומגמגם בה בגמגומא דלא ידע כל מילי ומילי, אבער ער וויל לערנען, איך וויל לערנען, איך נעם א משניות, איך נעם א גמרא, איך וויל לערנען, איך פארשטיי נישט קיין לערנען, אבער איך וויל לערנען. קודשא בריך הוא חדי בההיא מילה, די אייבערשטער פרייט זיך מיט יעדע ווארט, וקביל ליה ער נעמט עס, ונטע ליה מען פלאנצט דאס איין, און ס'ווערט פון דעם אילנא רברבין, שיינע גרויסע ביימער, דערציילט ר' שמעון, דאס איז מיין ר' שמעון, דאס איז מיין ר' שמעון, איך ווייס נישט וויאזוי ביי אים, מ'האט געזינגען פריער די די ניגון וואס מ'האט געזינגען ביי זייער הדלקה, איך דארף נאך איך דארף נאך געוואר ווערן די ניגון וואס מ'האט געזינגען ביי אבא חייא, וואס איז די ניגון מ'האט געזינגען ביי ענק, נישט פון ל"ג בעומר נישטא קיין טיש? הא? א זיצעדיגע תורה אדער א שטייעדיגע תורה? אבא חייא? זיצעדיג? ר' שמעון? און מען גייט אהיים, און יעצט בין איך איינער אליין, יא אבא חייא, איך נעם מיט ר' שמעון אהיים, איך נעם מיט ר' שמעון, איך גיי מאכן נעגל וואסער, זאג עס פאר דיינע קינדער, דאס איז ל"ג בעומר, ר' שמעון, איך נעם מיט ר' שמעון, איך גיי עפענען א משניות, איך הייב היינט אן זאגן משניות, אלע לאכן פון מיר, בע, דאווענסט משניות, דאווענסט משניות, וואס האסטו מיר געזאגט? האסט מיר פארציילט, כ'האב געטראפן דיין משגיח פון די אלטע ישיבה. דיין טאטע האט מיר פארציילט. יא, זיין טאטע האט מיר פארציילט. אין בני ברק בין איך געווען. הא? דו האסט מיר פארציילט? ווער האט מיר פארציילט? אה, שוין, קלעצקי האט פארציילט. אה, דא האט א בחור וואס זיצט אין ישיבה און ער זאגט משניות. זאגט מיר משגיח, אויף דאס איז דא געבן דין וחשבון. אזוי דאווענען משניות. אין די אנדערע זייט זיצן בחורים מיט די ניסעלעך, מען ענדיגט גאנץ, מאכט א סיום, מאכט א סיום אויף א זעקעלע, סיימתי, סיימתי הקולה, גאנצע גאנצע באטל, לייגט עס אין די זייט דא אונטן, קיינער דאס איז זיינס, מאכט א סיום, מאכט רציפות, רציפות, דא זיצט א בחור אין די זייט, ער זאגט משניות און ער זאגט נישט נאכאמאל. איך בין נעכטן געווען מיט די בחורים אין די ישיבה, יעדער האט מיר פארציילט די סיומים, נו, האסט געענדיגט משניות פינף מאל, 16 מאל, ביסט נאר געענדיגט משניות 26 מאל, און איד איד אידל, הא? 23, און א בחור זאגט מיך ער האט זיך פארשעמט, ער האט א מורא'דיגע בזיון ווייל ער האט געענדיגט אינגאנצן דריי פיר פינף מאל, בזיון, קום ארויס אינדרויסן, מיר גייען צו די זקנים, און זיי פרעגן צו מ'האט איין מאל געענדיגט משניות אין לעבן. איינמאל! ער גענדיגט יעדע נאכט די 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 טאץ שניצל, ער גענדיגט יעדע נאכט די טאץ וויאזוי הייסט פאפקארן דא? יא פאפקארן, און דאס האט ער געגעסן, משניות! נישט גענדיגט משניות! און ער וועט נאך זאגן אז היכל הקודש איז נישט ברסלב, און ער וועט נאך פארציילן ער געדענקט נאך מוהרא"ש פאר מוהרא"ש האט געהייסן מוהרא"ש, ער געדענקט אים נאך מיט די נאמען. און ער וועט פארציילן ער געדענקט נאך אפילו ר' מעכל, און ער געדענקט נאך אים, נו, דו גייסט אוועק טאקע ממש א אפגעפאטשטער, דו ווייסט טאקע נישט וואס צו טון, און דארפסט נאכאמאל שרייבן א בריוו פאר די ראש ישיבה, פרעגן צו ס'הייסט טאקע געלערנט. ס'הייסט טאקע געלערנט, דאס הייסט טאקע געבטלט צייט, דאס דאס יעצט ל"ג בעומר אזוי האב איך געטראכט אויב מ'מעג עס זאגן, נישט זיך צוברעכן, איך ווייס וואס זאגן די אנדערע גדולים. נאכנישט געזאגט. ביי די קאראנע האט מען אויך נישט געהערט גארנישט. מען וויל פון הימל אונז זאל מיר האבן א שייכות מיט ר' שמעון א גאנץ יאר. אויך איז מען גיין אויף לג בעומר אבער מען קען נישט דאס אליינס. פארמאכט אלע שישקעס אלע קנאקערס מען שיקט אהיים די עולם. קום אריין קלאפן פרי ביי אונז די דירה. מ'דארף שוין ארויסגיין, מ'דארף שוין ארויסגיין, געגאנגען. שוין, ברוך השם אז מיין טאטע האט א א תושב דארט, ער מיט די קינדער מעגן זיין. שוין. ארויסגיין, אהיימגיין, אלע מענטשן מיט די מיט די רמקולים, מיט די, ער האט נאך א קלערינעט, מיט דעם, פופציג יאר שפילט מען שוין ביי דעם. אינגערמאן עפען אויף א זוהר, אינגערמאן עפען אויף א תהלים, עפען אויף א גמרא, הייב אן האבן א שייכות מיט ר' שמעון. ס'דא נאך אסאך זאכן וואס מ'קען רעדן, אויך וועט מען רעדן פאר די פרויען, ווי רבי שמעון זאגט די גרויסקייט פון א פרוי וואס פירט זיך איידל, לאזט איבער שיינע דורות, ציט זיך משפחות, ס'דא אסאך שיינע זאכן, די אייבערשטער העלפן אונז זאל מיר זוכה זיין זיך קענען האלטן ביים הייליגן רעבן, נישט האבן קיין בלבולים פון פון חאצקל און פון גרוינע, נישט האבן קיין בלבולים פון דער האט מיר געזאגט אז ער ווייסט נישט, און דער האט געזאגט אהער, דער האט געזאגט אהין. זאל מיר פועל'ן ישועות בזכות ר' שמעון, זאל מיר פועל'ן ישועות א גאנץ יאר ביי ר' שמעון, זאל מיר א גאנץ יאר ר' שמעון, איך עפן אויף דעם זוהר, איך האב א גאנץ יאר ר' שמעון, ברסלב'ע חסידים פלעגן זיך, פלעגן זיך אזוי קענען צעוויינען אינמיטן, אינמיטן זאגן תיקונים, איך דארף א ישועה, איך דארף א ישועה, ר' שמעון איך דארף א ישועה, איך דארף א ישועה, ווען א מענטש לערנט אין זוהר הקדוש ר' שמעון איז דארט, דער רבי זאגט עס, און זיי ברענגען עס שוין היינט אויכעט פון פון די הייליגע טשערנאבעלער מגיד פון טשערנאבל, ביסט אייניקל יא? דו ווייסט דו ווייסט ווי? דא דא א ספר פון פון דיין זיידע פון די טשערנאבלער מגיד? דא דא א מאור עינים? נישטא קיין ספרים. מען דארף ברענגען מען דארף ברענגען ספרים פון אלע צדיקים. דער רבי האט געזאגט אז מען זאל לערנען ספרים פון אלע צדיקים. היינט האבן זיי עס היינט האבן זיי עס געדרוקט צוזאמען. ס'איז דא א ספר מאור עינים, און ס'איז דא א ספר ישמח ישמח לב. וואס איז די צוויי ספרים? ווייס נישט. עס לערנען תנך, עס איז א פסוק אין משלי, מאור עינים ישמח לב. ס'איז איין פסוק. פיין. איז ישמח לב, דאס איז אויף די אויף די אגדה מסכת, קוק די ערשטע שטיקל אין מסכת שבת. זאגט די הייליגע מגיד פון טשערנאבל, ווייסט אז זענען געווען זייער נאנט מיטן רעבען, יא? יעצט ווייסט עס? וואס ווייסטו? דו ווייסט וואס איז געווען שבועות ביינאכט אמאל? ווייסט דער רבי געטאנצן מיטן רעבן א גאנצן פון נאך די סעודה ביזן עלות, דער רבי געטראפן די מגיד און געטאנצן א גאנצע נאכט צוזאמען, דאס מיינט די צוויי צדיקים א גאנצע נאכט געטאנצן צוזאמען, ס'איז שווער קיין חסידים האבן געפאטשט, ס'איז זייער שווער צו טאנצן אליינס אין א צימער, ס'איז זייער שווער, א חתונה מיט מוזיק, ס'טאנצט זיך, און אז דו ווערסט אינמיטן שוואך געט מען דיך א שלעפ אריין. טאנץ א גאנצע נאכט אין א צימער מיט איינעם, ס'איז זייער א שווערע זאך. איז געווען זייער זייער, צוויי צדיקים וואס האבן זיך אזוי ליב געהאט, אזוי ליב געהאט. מעשה שטן הצליח אז ס'ווערט אזעלכע פרידים אז די, וואס וואס דארפסטו אונז פיינט האבן? וואס דיך? א ברסלב'ער חסיד האט ליב יעדער איינעם, וואס דארפסטו וואס דארפסטו זאגן אויף מיך אז אונז זעמער נישט כשר? וואס דארפסטו זאגן אויף אונז אז אונז זעמער נישט כשר? שוין. ס'איז אויך די גלות. ס'איז אויך די זוהר. דער רבי זאגט עס אויך אנן, אנן בחביבותא תליא מילתא, די גאנצע זאך פון רבי שמעון, די גאנצע זוהר פון רבי שמעון, אנן בחביבותא תליא מילתא. דער אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר קענען זיך אנכאפן א גאנץ יאר מיט רבי שמעון, און דאס וויל איך אויך דערמאנען אז אז אויך רבי שמעון, אלעס איז אין זוהר, אלעס איז אין זוהר, רבי שמעון זאגט. רבי שמעון זאגט אין די הקדמה, מורא'דיג אין די הקדמה פון בראשית, אין די הקדמה פון זוהר, זאגט רבי שמעון וויאזוי א מענטש דארף רעדן שיין צו די ווייב אינדערהיים. האסט געזען דעם זוהר? קיינמאל נישט? ס'איז דא א פסוק אין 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 וועסטו קוקן אין זוהר, דא האסטו, דא האסטו. אדם הראשון האט געבעטן דעם אייבערשטן ער וויל חתונה האבן, ער קען נישט זיין אליינס. דער אייבערשטער האט אים גענומען אלע חיות און נישט געגאנגען, ער האט נישט געווארן, ער איז נישט געווארן פרייליך, מען האט אים געברענגט אדם חוה, ויאמר האדם זאת הפעם עצם מעצמי, דו ביסט דאך א חלק פון מיר, ובשר מבשרי, לזאת יקרא אשה, וואס טייטש לזאת יקרא אשה? אינגעלייט, נו? נו, שמואל אייזיק, וואס, ברוך וואס טייטש לזאת יקרא אשה? נו, דו ווייסט וואס דער רבי שמעון זאגט דא, יא? האסט געזען פון רבי שמעון אדער האסט געזען עצתו אמונה? דעם אליינס קען מען שוין ווערן א תלמיד חכם. זוהר הקדוש זאגט אז אדם האט געזאגט פאר חווה, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, ווייל ס'שטימט דאך בכלל נישט, ס'איז נאכנישט געווען קיין פרויען אויף די וועלט, אבער אזוי האט ער געזאגט, אלע אנדערע פרויען זענען מאנקיס, מאלפעס, דו ביסט א ווייב, ס'איז נישט געווען קיין אנדערע פרויען. אבער אזוי האט ער געזאגט, אלע אנדערע, דו ביסט א ווייב, לזאת יקרא אשה, ער האט אזוי שיין גערעדט צו איר, ביים רבי'ן איז געווען שלום בית אזא וויכטיגע זאך, אזא עצם מעצמי, וואס איז געשטאנען אין עצתו אמונה, עצם מעצמי פאריגע וואך, נו וואס זאגט מוהרא"ש, עצם מעצמי, נו? אז ס'טוט דיך וויי די האנט גייסטו צום דאקטער שנייד אפ און שוין? אז ס'טוט דיך וויי די אויער גייסטו צום דאקטער שנייד אפ די אויער און שוין? אדער פרובירט עס צו מאכן דאס בעסטע וואס מען קען? און פארוואס ווען מען האט א ווייב טראכט מען און שוין? שנייד אפ און שוין? עצם מעצמי ובשר מבשרי. דאס איז נישט מיין, דאס איז אלעס אלעס האב איך געהערט פון מוהרא"ש. עצם מעצמי ובשר מבשרי, דאס איז א ביין פון מיר, איך וועל בעטן דעם אייבערשטן, איך וועל גיין אביסל שפאצירן, איך וועל זאגן הייליגער באשעפער העלף מיר, איך דארף געבן גוטע ווערטער. ווען האסטו די לעצטע מאל געגעבן א גוטע ווארט? די לעצטע מאל? פאר יאר? פאר 2 יאר צוריק? איך האב געזאגט, איך האב געזאגט אז די עסן איז גוט געווען. אוודאי די עסן גוט געווען. וועט ער נישט מאכן קיין עסן מער, וועט עס נישט זאגן. אוודאי די עסן גוט געווען. אפילו נישט איבערגעלאזט פאר איר א שטיקל. זאג פאר איר, זאג איר, ביסט א שיינע, ביסט א וואוילע. זאג איר. זאג א גוט ווארט. זאג א גוט ווארט. דאס שטייט אין זוהר הקדוש. ס'איז דא א תיקונים, פלאי פלאים. איינער ברענגט מיר א ספר, א מחוצף האט ארויסגעגעבן א ספר דא אין ארץ ישראל, הערסט? ער האט צוזאמגענומען אלע שטיקלעך פון תיקונים פון די גרויסקייט פון שבת, און ער ברענגט א שטיקל תיקונים אבער ער נעמט ארויס דעם שטיקל, ווייל אין זיין קאפ פאסט אים עס נישט. אלע שטיקלעך פון גרויסקייט פון שבת, דער גרויסער רבי שמעון זאגט אז שבת דארף א מענטש אלץ צולייגן דאפלט. א גאנצע וואך עסטו איין לחמניה, איין ברויט, שבת דארף זיין צוויי ברויט. א גאנצע וואך צינדסטו אן איין ליכט, היינט האבן מיר לעקטער, צינדסטו אן איין ליכט, שבת צוויי ליכטן. א גאנצע וואך עסטו צוויי סעודות א טאג, דארף זיין דריי סעודות ביינאכט, יא. א גאנצע וואך ביסטו ביסטו בשלום, שבת דארף זיין דאפלט בשלום. זאגט די זוהר הקדוש וואס הייסט שבת דארף זיך איבערבעטן איבערבעטן איבערבעטן, זאגט די זוהר הקדוש וואס זאל טון איינער וואס איז נישט צוקריגט? נו? זיך איבערבעטן, פארוואס? ווייל דער וואס איז צוקריגט איז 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 נאך גרינגער פאר אים צו ווערן בשלום, ווייל מען איז צוקריגט און מען בעט זיך איבער, נאכדעם דא א פראבלעם אסאך מאל ביי מענטשן מען איז נישט מען איז נישט צוקריגט, ס'פארט אזוי, גארנישט, מען איז נישט צוקריגט און ס'איז גארנישט מען האט נישט, מען איז נישט צוקריגט, דארפסט דיך אבער איבערבעטן, געבן גוטע ווערטער, דער אייבערשטער זאל העלפן אז אונז זאל מיר זוכה זיין, שוין אז מען האלט זיך צוזאמען דא, איך האב באקומען א בריוו פון א פון א בית מדרש. כ'גיי נישט זאגן די נאמען. נישט פון די בית מדרש. כ'קען באשטיין צו הערן דעם בריוו אויכעט פאר דעם שטיבל. כ'מיין זיי האבן אריינגעדרוקט דעם בריוו די וואך אין עצתו אמונה. שוין אויסגעטיילט די וואך? שרייבט א גבאי אז ער ווייסט נישט וואס צו טון, ס'ליגט אים שוין דא אזוי א גאנצע יאר. פאר די בית מדרש איז צופארן. איינע פון אונזערע שולן, בית מדרש איז צופארן, מ'דאווענט נישט אין זמן. און מ'קען אויך הערן שטילערהייט שוין אינמיטן דאווענען איינער שמועסט זיך מיט א צווייטן. צום סוף בדרך אגב וויל ער מיר זאגן אז די ליבשאפט איז זייער שטארק און מ'האט זיך זייער ליב, זאג איך אים האסט מיר ממש מחיה געווען, האסט מיר ממש מחיה געווען, האסט מיר ממש מחיה געווען. שטעל דיך פאר מ'דאווענט אין צייט און קיינער רעדט נישט און מ'האט זיך פיינט, מ'קען זיך נישט קוקן אין די אויגן. ווער דארף עס האבן? ווער דארף עס האבן? מען האט זיך ליב, מחיה, מחיה. סאפער, וויאזוי הייסט עס דא? סאפער. נאכטמאל, ווען איז ביי דיר נאכטמאל? ס'איז דא שטיבער וואס גייט מיט א זמן. נאכטמאל איז צען צו זעקס. אויב ביסטו נישט געקומען, וועסטו נישט היינט האבן קיין נאכטמאל. דאס איז נישט די שטוב, דאס איז נישט די שיינקייט פון די שטוב. מען האט זיך ליב, ס'איז פיין, ס'איז דאך גוט. ווען דו עסט נאכטמאל, מוזט עס מאכן ארבעטן די בעסטע וואס מען קען. און ווען, היינט איז מען געגאנגען שלאפן אביסל שפעטער, היינט איז מען געגאנגען שלאפן אביסל פריער, פיין, דאס איז אלעס פיין. אבער דער ווייסט נישט וואס צו טון, ער קען זיך נישט צוזאמנעמען גיין שלאפן פרי יעדן טאג מיט זיין ווייב, וויל זיי ווילן גיין שלאפן פרי, און מאכט שוין אפ אקעי מארגן גייט מען שוין גיין שלאפן פרי ווייל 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 די גאנצע טאג צופארט זיך, מען שטייט אויף שפעט און מען לויפט מען גייט נישט אין מקווה נאכדעם, דאך מען האט זיך ליב, אייבערשטער העלפן, אייבערשטער העלפן. פיין, מיר גייען דאווענען מעריב.